Jadi ahli kitab tuh puasa juga, tapi dia tidak pakai makan sahur. Jadi kita diperintahkan untuk berbeda, walaupun makan sahurnya itu dengan meneguk air putih ataupun ya mencicipi makanan yang sudah dihidangkan, ataupun cuma sebutir kurma, itu sudah mencukupi, sudah dianggap sahur. Dan yang perlu diingat, sahur itu umpamanya lah kita nih selesai taraweh, macam letih betul dah aku dah, makan sahur sekarang aja lah nih kan. Mau jam 10 atau jam 11 makan sahur sekarang aja lah, kan tak payah sahur. Itu bukan sahur namanya. Itu bukan sahur, salah istilah. Nabi itu biasa dia makan malamnya itu selepas selesai taraweh. Selesai taraweh baru Nabi makan. Makan sahurnya nanti menjelang fajar. Ya setengah jam sebelum subuh, ya begitu. Itu waktu afdol. Dan para ulama juga memperbolehkan sudah dianggap sahur kalau dia sudah lewat sepertiga malam. Sudah lewat sepertiga malam. Dan boleh juga dianggap sahur manakala dia sudah melewati setengah malam. Ini paling ringan jadinya. Jadi kalaupun nak makan sahur sebelum tidur juga, umpamanya kalau udah tidur nak makan sahur nih payah aku nih. Jadi sebelum tidur juga ya tunggulah lewat tengah malam baru makan sahur. Ini namanya makan sahur. Jadi kalau lepas taraweh kita nih, ini bukan makan sahur, makan malam. Jangan pula itu dianggap sebagai makan sahur, tidak. Walaupun anggapan kita makan sahur, tapi tidak makan sahur itu namanya. Lebih bagus lagi dia hanya meneguk air, mungkin 2 tegukan atau 3 tegukan sebelum 10 menit waktu subuh, sebelum dikumandangkan azan waktu subuh. Lebih bagus itu lagi, itulah yang disebut dengan sahur. Jadi pembeda antara ahli kitab dan umat Nabi Muhammad SAW dalam puasanya itu pada makan sahur. Ahli kitab dia tidak makan sahur. Umat Nabi Muhammad puasa dengan makan sahur. Nabi SAW juga telah menjelaskan malam yubayyit as-siyama qabla al-fajri fala siyamalah. Qala Abdullah fi fardil wajib aqulu bihi. Nabi telah bersabda, barang siapa belum berniat pada malam harinya sebelum fajar. Jadi pada malam hari sebelum fajar tak ada niat sama sekali dalam hatinya untuk melaksanakan puasa pada esok hari, maka Nabi mengatakan fala siyamalahu, tidak dianggap dia puasa. Jadi pada malam hari itu kita dianjurkan untuk melaksanakan rukun puasa yang pertama, niat. Niat itu pada malam hari sebelum fajar. Qala Abdullah fi fardil wajib aqulu bihi. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu atau Ibnu Umar radhiyallahu anhu mengatakan bahwasanya ini berlaku pada puasa wajib. Ini berlaku pada puasa wajib. Kalau puasa sunat setelah siang, sebelum tergelincir matahari, sebelum waktu zuhur masih diperbolehkan untuk niat. Tapi kalau puasa wajib, maka niatnya hendaklah pada malam harinya sebelum fajar. Di dalam hadis yang lain
disebutkan bahwasanya malam yujmi'i siyama qabla al-fajri fala siyamalah. Wa inna ma ma'na hadza 'inda ahli ilmi la siyama liman lam yujmi'i siyam qabla tulu'il fajri fi ramadan aw fi qada'i ramadan aw fi siyami nadhrin idza lam yanwihi minal lail lam yujzihi. Wa amma siyamut tatawwu' famubahun lahu ayyan wiyahu ba'dama asbaha wa huwa qaulu Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa yang belum niat sebelum fajar, ya dari malam hari sampai fajar itu belum niat untuk melaksanakan puasa, maka puasanya tidak sah. Fala siyamalahu, maka tidak ada puasa baginya. Jadi tidak sah puasanya. Kemudian para ulama menjelaskan hadis ini, barang siapa yang tidak niat sebelum terbitnya fajar di bulan Ramadan, atau dia belum berniat ketika mengqadha puasa Ramadannya, puasa pada bulan Ramadan, kemudian puasa dalam rangka mengganti puasa Ramadan. Mungkin puasa Ramadan tidak bisa dikerjakan oleh dia karena sesuatu uzur, diganti pada hari yang lain, maka niatnya pun hendaklah dikerjakan sebelum fajar. Ataupun dia melaksanakan puasa nazar, dia punya nazar untuk berpuasa, maka niatnya pun sebelum fajar. Kalau niatnya setelah fajar, maka puasanya tidak sah. Adapun puasa sunat, wa amma siyamut tatawwu' famubahun lahu ayyan wiyahu ba'dama asbaha. Kalau puasa sunat maka boleh berniat sesudah terbitnya fajar. Inilah pendapat yang dipilih oleh Imam Syafi'i, oleh Imam Ahmad bin Hambal dan Ishaq. Jadi Imam Syafi'i, Imam Hambali, beliau memilih orang yang tidak berniat. Beliau memilih pendapat orang yang tidak berniat dalam mengerjakan puasa wajib sebelum fajar, maka puasanya tidak sah. Dia hendaklah mengganti puasanya pada hari yang lain. Ini niat puasa, ya, seperti kita maklumi semua, kalau niat puasa nawaitu shauma ghadin, sengaja aku berniat untuk melaksanakan puasa esok hari. Jadi bukan aku niat puasa sekarang, bukan itu. Niat yang diajarkan oleh guru-guru kita itu nawaitu shauma ghadin, sengaja aku berniat puasa esok hari. Jadi maknanya niat itu dibaca sebelum fajar, masih malam. Mulai kapan? Mulai terbenamnya matahari. Mulai terbenamnya matahari sampai menjelang terbitnya fajar sudah diperbolehkan membaca niat ini, sudah diperbolehkan untuk berniat. Kemudian ada solusi yang diberikan oleh para ulama mujtahid. Apabila ada seseorang yang berniat dengan niat sengaja aku puasa sebulan penuh pada Ramadan tahun ini, pada hari pertama dia mengucapkan seperti itu, sengaja aku berpuasa sebulan penuh pada tahun ini.
Kemudian pada hari-hari yang lain dia kadang niat, kadang tidak, ataupun kadang-kadang terlupa tidak niat. Menurut Imam Maliki rahmatullah alaih, puasanya sah karena sudah diniatkan dari awal. Puasanya 1 bulan penuh. Jadi tidak disebutkan harinya. Aku niat puasa 29 hari, tidak. Atau aku niat puasa 30 hari, tidak. Jadi niat puasanya sebulan penuh selama bulan Ramadan. Yang seperti itu sah puasanya.